Anika, sumiippit? Ei. Kalaalerpassuusugut Olsen Kidsikkut erinarsugaanik arlalinnik immaqa erinarsorsinnaavugut, immaqaluunniit raatiukkut tusaanikuuvugut, immaqaluunniit koncerteraangata tusarnaariarnikuulluta. Oqaluuserineqarpiarneq ajortoq, tassalu imerajuttuni ikiaroorajuttuni peroriartorneq. Ullutsinnili aamma ima inuulersimavugut oqaluuserisinnaallugu, unnuk manna Illermi aamma tamanna oqaluuserissavarput. Unnuup ingerlanerani Sisimiunut Tasiilamullu aamma Messenger aqqutigalugu attaveqartarumaarpugut. Illeq studiartaarsuatsinniit siullermik aataat aallakaatitsilerpugut, akunnermik ataatsimik aallakaatitsinissatsinni isiginnaarluarisi. Yes, tassa aallartikkama erinarsungajappara Anika, sumiippit, tamakkerlugu. Erinarsoqaanga. Qujanaq, tassa ukiorparujussuit saqqummersitsinikuususi, qanoq ippa? Eqqumiippoq, ingammik tassanngaanniit erinarsornerminngaanniit peerujunnik alassami peernikuulluni soqutigisaq allanngungaatsiarnikoq. Taava uteqqilaarluni tassunga alianaappoq. Ikiuna, illit qanoq igivigit saqqummersitseqqilluni? Tassa Guutattuup tassami ukiorpassuarni qaangiummata kingullermik saqqummerutta. Inersimasunngareerluni massakkut 30 plusiinnaagatta. Eqqumiilaarpoq Olsen Kidsitut tassami meeqqatut ateqarluni inersimasuulluni saqqummerluni. Kisianni nuannerpoq. Unnuup ingerlanerani oqaluuserilluarumaarparput. Aap. Ulluinnarni annerusumik oqaluuserineqarneq ajorpoq. Imerajuttuni ikiaroorajuttunilu peroriartorneq. Ullutsinnili ima alloriartoqarsinnaasarpoq inuunermi allannguisoqarsinnaalluni. Sammisamut pivallaartinnata isiginnaartartutsinnut oqaatigisinnaavara Tusaannga, tassalu sianerfigineqarsinnaasoq, SMS-erfigineqarsinnaasorlu ammammat. Tassa misigisimaguit sammisamut atatillugu oqaloqateqarnissannit pisariaqartitsillutillu tassunga sianersinnaavutit. Maani issiaqatigaakka Charlotte Ludvigsen, Arne Mogensen, tarnippik Susanillu immikkut ilisimasalik Nina Petersen. Siullermik Arne Mortensen tassa. Mogensen. Mortensenimik taaniaannarpakka. Mogensen. Imminut ilisaritissinnaavit? Ja, Arneormik ateqarpunga. Qaqortumi inunngornikuuvunga 1990-imioqqooqaaq. Ja, tassa aappaqarpunga. Marlunnik meeraqarpugut. Taava imerujuttunik ikiaroorujuttunik peroriartornikuuvunga. Taanna meeraanerit eqqaasakka qanoq eqqaasinnaavigit? Aasiit, taamani soorunami nalugakku imerujuttuuneq taamani. Meeraaneq nuannersorpassuarnik eqqaamasaqarfigivara. Aamma nuannisartarnikuuqaagut. Meeraanitsinni, inuusuttuaraanitsinni nuannersorpassuaqarpoq. Aamma imaanngilaq imerujuttooriarmat suna tamaat ajornartorsiortoq. Charlotte Ludvigsen, tassa illit ilisimavarsi Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterinikuuvutit. Kisianni Charlotte, uummatikkut aperigukku, taannaana kina? Ja. Uanga 87-imi inunngorpunga, imminut ilisariteqqaalaassaguma, taava ukioq manna 35-liinikuuvunga, erneqarpunga, 17-inik ukioqarpoq. 17-inik ukioqarlunga naartulernikuuvunga, taava 18-inik ukioqarlunga ernertaarinikuuara. Aappaqarpunga, aamma, ja, angajoqqaaqarpoq tassami, ataataga suli uumavoq, anaanaga imigassamut annaanikuuara, borgmesterinngoqqammerlunga taamani 19-imi. Imerajuttuuqataavunga, imerajuttunik peroriartorpunga. Aamma peroriartornera soorunalimi oqaluttuarissagaangakku suut pissutsinik allannguisuunerlunga soorunami angajoqqaakka asasakka oqaluttuarisariaqartarpakka sooq taamatut peroriartorsimaninni ullumikkut inissisimanera tunngaviulluarmat. Taamaattumik ilaannikkut pikkunarsinnaasarpoq angajoqqaat asaqisat soorlu taamatut oqaluttuarisussaallugit. Asanninnermimmi aamma ulikkaartarmata imerajuttuugaluarlutik. Peroriartornera pikkunarnikooqaaq. Ilaanni atuariartortarnikuuvunga soorlu immaqa festerfiusumiissimallunga immaqaluunniit qingasaartittarnikuuvunga assorujussuaq angajoqqaakka ukuugamik ammasumik imerajuttut ulluinnarni weekendimiinnaanngitsoq kisianni ulluinnarni silami aalakoorlutik nuisasuusut. Taamaattumik annertuumik aamma peroriartorninni taakku qingasaartittarneri angajoqqaakka pillugit aamma aqqusaartarnikuuakka. Kisianni tassa meeraallunga misiginikuusakka artornarsinnaasut ullumikkut taakkuupput uani ilusilersuinikut aammalu piumassuseqartitsisut allannguerusunnermut, inuiaqatigiinni ikiuerusunnermut, sorpassuit kisianni. Tassa imerajuttooqataavunga suli ataataga pissutigalugu, ja. Arne, angaavutit, ilisarisaqarpasipputit? Ja, ilisarnartorujussuupput taakku. Soorlu tamarmik. Ilisarnanngitsuunngillat. Aap. Nina Petersen, tarnip pissusaanimik ilisimasaqarputit, ilinniagaqarputit. Taamatut imerajuttut, ikiaroorajut akornanni meeraanikut qanoq takussaatigippat? Massakkut tassami ajoraluartumik suli takussaasorujussuupput. Taava nalinginnaasorujussuuvoq suli. Taava oqaatigerusuppara taamanikkut ila imigassat ammarmat taavalu ikiaroornartut nunatsinni isermata suli nutaajuvoq. Taavalu system aamma nunatsinni isertinneqartoq perorsarsimasassaq aamma nutaajuvoq. Taavalu angajoqqaagut, taavalu angajoqqaat angajoqqaavi, ila inuunikuupput inuuneriaatsiminngaanniit allamorujussuarmik periataarnikuullutik, taava ilaannikkut katataallutik, taavalu immaqa systemi inooriaaseq imaat nunatsinnut tulluarpallaanngikkallarmat aporaanut peqqutaalluni misigissutsit sumiiffiginersunut kinaassuseq nalornissutigalugu ilaannikkut taanna imigassamik qimaaneq annertoorujussuunikuuvoq. Taava qujanartumik annikilliartoraluarluni. Immaqa annikilliartorpallaarani kisianni atoriaasia sakkortussusaa annikilliartorpoq. Kisianni suli sunniutai amerlasoorujussuupput. Immaqa ilikkariartorparput. Ilikkariartorparput kisianni aamma piorsarsimassuserput, kalaaliussuserput taanna uterfigiartuaarnerani qamanit misigissutsit inissikkiartuaarnerani aamma taanna oqimaaqatigiinnera inissikkiartuaarpoq aamma tassuunartaatigut. Aap. Atuakkiaq taaguuteqartoq imminut investeriiffigineq investeriinermi tamani pitsaanerpaaq. Suli saqqumminngikkaluartoq Facebookikkut kapitali ataaseq saqqummiunneqarmat inunnit tuusintit sinneqartunit atuarneqarpoq, 700-ullu sinnilaarlugit siammarterneqarluni. Atuakkiami Arne Mogensen tassa pulaartorput allaaserineqarpoq. Atuakkamiillu kapitali ataaseq saqqummiunneqartoq tassa oqaatigissavara atuakkiortuullunilu taanna kammassuit Taati Qanormaanna? Højgaard, aap. Saqqummerneqartoq atagu paasisaqarfigilaariartigu. Arne Jørgen Qaqortumi 1990-imi inunngorpoq. Qatanngutigiinni pingasuusuni nukarlersaalluni. Arnep meeraanera tamaat angajoqqaavi imerajuttuupput ikiaroortarlutillu. Meeraatigaluni imminit angajulliit akuuffigisarsimavai. Qulinillu ukioqarluni silaavorluni aalakooqqaarpoq politiinillu aatissimalluni. Arnep 11-nik ukioqarluni ikiarooqqaarpoq. Qatanngutaami ikiaroorniakujuttalereersimapput. 12-nillu ukioqarluni Ilulissanut nuupput arnaa ilinniariarmat. Tamannalu inuuneranut allannguingaatsiarpoq, allaat ullumi inuuneranut sunniuteqarluni. Taamanikkummi Arne innaleraangami ikiaroornartumik millusseqqaartarsimavoq. Siullermik angajumi kammai kammagisarpai. Ilulissanulli nuukkamik angajuni aqqutiginagit nammineq peqatipajaaminik kammaqartalersimavoq. Peqatai hashimik, kassimik imigassanik tupanillu atuisuunngillat. Paasilersimavaalu nammineq siusippallaartumik misiligaraasimalluni. Piffissap ingerlanerani takulersimavaa qatanngutinik maliinnaraluarunigit assigisussaallugit. Atuarfimmi klassimik ataatsimik marlunnilluunniit kinguartitaasut. 12-inik ukioqarluni Ilulissaniinnermini pisorujoorluni aalajangerpoq qatanngutinik malikkunnaartariaqarlugit. Namminerlu aqqutini ujartulersimavaa. Aalajangernerit assigiinngitsut inuusuttuaraanerani pisimapput. Tamakkuuppullu inuuneranut ilusilersueqataasut allannguisullu. Qatanngutai AFS-ernikuunngillat. Taamaattumik nammineq Mexicomut AFS-eriarpoq. Spanskisut oqalunneq ilinniariaatigalugu. Mexicomiinnermini maluginiarsimavai ilaqutarsiai imerajuttuunngitsut. Tamannalu sungiusimasimanngilaa. Nammineq angajoqqaaminiit allaanerujussuarmik inuunillit inooqatigivai. Anaanaminut allassimavoq ilaqutariinni imerajunngitsuniinneq sungiusimannginnamiuk Kalaallit Nunaannut utertariaqarluni. Angajoqqaavi qariffereernikuugaluarlutik kisianni inooriaaseq taanna inuunerisimavaat Aarnillu tamanna maqaasisimallugu. Anaanani taamatut allaffigigamiuk anaanaata akisimavaa inuunermini imerajuttuunngitsuni inuuneq misiliisussaasimagamiuk taamaattunik ilaqutarsiaqartoq. Anaanaa taamatut allammat inisseriasaarsimavoq taamaattussaasimasoq. Aalajangerlunilu naammassinissaata tungaanut Mexicomiiginnarniarluni. Aamma tamanna piviusunngortissimavaa. 2012-imi mediegrafikeritut ilinnialerpoq. Atuarnerminilu 2015-imi aappanilu niviarsiaqqamik meerartaarput. 2017-imi ilinniarnini naammassillugu. 2019-imi Aarni allakkusunneranut tunngaviuvoq imerajuttukkormiuninngaanniit aniguilluni nammineq aqqutini nassaarisimammagu. Aarni imissaarlunilu pujortassaarluni timersortalersimavoq. Kingullermik 2019-imi imigassartorsimavoq 2020-milu aappanilu ernertaarlutik. Erneralu inuunera tamaat imernikuunngisaannarluni. Imissaarneranummi tunngaviuvoq 30-liilerluni ukiut 20-t imersimagami. Imminut inuunermut ajunnginnerusumut investereriffigingaatsiarpoq. Maannalu ilaqutariiullutik toqqissisimasumik angerlarsimaffeqarput. Aarni, tassa takeqqilaarlugu immaqa assitalerlugu takillugu qanoq ippa, ilinnut tunngasorujussuaq? Soorunami atuarlunga aamma eqqumiitilaarami. Taava aamma takillugu tusaallugu aamma allarujussuuvoq. Soorluluunniit alla oqaluttuarigaa. Tassa Taati Højgaardip una allatarivaa atuakkiaaninngaanniit Kapital ataatsiminngaanniit tigisivugut, atuakkiaq suli taanna saqqumminngilaq. Kisianni taamatut illit inuttut saqqummiippaatit. Taamatut saqqummiineqarluni qanoq ippa? Apereqqaaraminga atuakkiamik ilanngussinnaanerannga siullermik tupaqqaarpunga ulluinnarsiutigakkit ilaa taanna inuunerigakku. Imatut arlaannik atuakkamik tulluarsinnaanissaq takorloorsinnaanagu. Taava allareeraa nassikkamigit aatsaat tassani takusinnaagullugu allap isaaninngaanniit uanga inuuneq taamatut oqaluttuarineqartoq. Siullermik sakkortulaarpoq kisianni tassami piviusoq. Inuit qanoq qisuariarpat? Ilaasa naapitakka soorlu torrageqarpaat taamatut saqqummersimanera. Soorlu. Ja, torranneqartarpaat. Sooruna ammassatigiigit taamatut atugaqarsimanerit? Meeraaninni taamatut atugaqarsimanerit? Taamatut takorluugakkaluarpara imatut saqqummiutissallugu. Kisianni Taati apereriarmat eqqarsarlunga toqqorsimatiinnarusunnagu aamma. Taamatut matuinnarnagu, arlaannik iluaqutaasinnaaniassammata. Charlotte, Aarnilu ilissi aamma tassa assigiiqquteqarpusi taanna. Atuarakkit taanna takullugulu eqqarsaatit suut pilerpat? Tassami ilisarisaqarpunga soorunami, atorsimasaanni. Kisianni aamma eqqarsaannarpunga, aamma assigiinngitsuusugut, soorlu imerajuttuni peroriartornermi aamma assigiinngitsuni atugaqartuusugut, aamma taanna eqqarsaatigisorujussuuara soorlu Arnep nammineq aalajangerpaa angajoqqaami ila aqqutigisai 10-nik ukioqarluni assinganik immaqaluunniit qatanngutit malillugit imaattussalluni. Kisianni taava imigassaq akerarisorujussuuara inuusuttuararlunga angajoqqaakka assigerusunnginnermik. Kisianni inuusuttuaraqatikka assigalugit ila motiivut taamani pujortarniakkujunneq, imigassartarniakkujunneq, festerniakkujunnerit, 13-inik ukioqarluta misiliiniartarpugut kisianni aamma timimma uanga akuerisinnaanngilara. Tassami silaga aallalaalersorlu ingerlaannaq merianngorujussuarnerit soorlu. Taakkortaatigut aamma eqqarsaatigisorujussuuara, atukkat eqqarsaatigalugu immaqa inummut taanna qanoq alloriaqqissanerluni aamma assigiinngitsuusoq. Taanna eqqarsaatigivara. Tassa imerajuttuni peroriartornermi taanna aamma imminut uanga ilisimasaqarfigilluarpara. Taanna qanoq qimaasinnaasarpit illit akornanniikkusunnat? Tassami uanga ilisaritikkama oqanngitsoorama aneqarlunga. Silaqanngitsunga, eqqaamasaqanngitsunga soorlu animma aanaakkunnukaattarnikuuaanga nammineq ukiuni arfinilinni angajulliup. Taamatut ima festertuninnginniassagama. Kisianni uanga qimaaffigisarpara annilaanganeq, ersineq, taakku pigisarakkit angajoqqaakka imerajuttuunerani, festernerani suneranni eqqissiveqannginneq. Taava arpattarnikuuvunga, qitikkiartarnikuuvunga klubbimut, tassuuna ila nukiusarami aamma taanna ersineq nukinngortarami. Immaqaluunniit angajoqqaanik kamassaqarneq arlaatigut. Taamaattumik pisariaqartittarnikuuara taanna timinni eqqissiviilliorneq pigisara arpannikkut immaqaluunniit qitinnikkut aniatissallugu. Arne, illimmi arlaatigut aniatitsisarnikuuit, soorlu Charlotte oqarpoq arpattarsimalluni? Assut tassami inuusuttuararluta aallaammangaatsiartarnikuuvunga. Naalannginniakujunnerit. Kisianni taanna festertunik imaluunniit imerniartarfinniineq suli ullumimut tikillugu toqqissisimaffigisarpara. Soorlu kammalaatikka festeraangatta festeqataasarpunga. Imigassartuunngikkaluarlunga. Kisianni taanna arlassunaanerpoq festimi imerniartarfinnilu sunaanerpoq pigigami toqqissisimaffigisartagara. Oqaluttuaat arlaatigut ilisarnarpa? Ja, ilisarnartorujussuuvoq soorlu taamani peroriartorluni, uanga eqqarsaatigineruara timi, qallunaatut nervesystem, timi ingerlanera taamannak aalassaqqangaagami, angerlarsimaffik ila taamannak toqqissisimananngitsoq, peroriartorfigalugu. Taava nammineerluni meeraq aamma aalassaqqaqataasarpoq soorunalimi. Taava assigiinngitsutigut qisuariarsinnaasarput meeqqat imaluunniit aamma inersimasut tusaasinnaasara malillugu, soorlu illit soorlu immaqa imminut soorlu qamaniitinnerullugu taava soorlu arpallutit qitillutit ila taanna energi nukik pigilersimasaq adrenalin tassa timi taamani aalassaqqanera aniatittarsimavat taava illit aamma immaqa illit taava silammut soorlu inuit akornanni meeqqat akornanni silammut taamannak aniatillugu aallaamallutit soorlu timikkut takuneqarsinnaalluni illit toqqissisimaffimmikkaanniillutit aggertutit. Immaqa taava takorloorsinnaavara atuarfimmi immaqa issiavallaarnak. Immaqa, imaluunniit qanoruna soorlu aamma killeqanngitsumik peroriartorluni, imaluunniit killeqaraluarluni, taava festerfinngoraangat killeeruffimmi, taava meeqqat aamma killeerussinnaasarmata atuarfimmi, taava atuarfillu ila kipparittarnermik, taava nammineq immaqa killeeruteqqanikuulluni, tulluuppallaarnani immaqa tassunga kipparissumut, taava malinnaanissaq ilaannik aamma killeqarsinnaasarluni. Taava oqaatigivallaanngilaq immaqa atuarfimmi takorloorsinnaavara. Illit imaassinnaavoq eqqissisimanerusinnaasartutit, immaqa aamma aallaamasinnaagaluarlutit kisianni immaqa qamani qamunga ilummoornerusinnaalluni. Taamaammat immaqa taanna oqaatigisat angst imaluunniit tamakku toqqissisimanngimmat qamaniilluni, taava kisimiillutillu immaqa qamanngaanniit malugillugu aallartarlutit, aamma taamatut nammineq soorlu peqqissuseq atorlugu aniatitsisarpusi ila taanna. Tamatta assigiinngitsunik qisuariartarpugut. Ja. Assigeequtigiinnarpaa meeraq toqqissisimaffimminngaanneeraangami qamaniittutaa aamma toqqissisimaneq ajorami. Taamaallaat allat assigiinngitsut qisuariaateqarsinnaasarluni. Taamaammat takuneqarsinnaaneq ajorpoq. Okay, una imerattuminngaanneerpoq. Una taamaattumminngaanneerpoq ila. Tamatta inuit assigiinngitsuugatta timigullu tamarmik assigiinngitsuullutik. Charlotte apeqqutigeqqilaasiga Arne pillugu una atuakkiaa qanoq igivigit? Pikkugisorujussuuara Arne taamatut ammatigisumik imaattoq saqqummiunneqarmat aamma nammineq saqqummerusummat. Aamma isumaqarpunga pisariaqartorujorujussuusoq ammasumik eqqartuisinnaaneq. Aamma nassuerutigisinnaallugu soorlu uanga ukiut killunga aallartiarnikuuvunga, tassami. Taamaattumik aamma imerajuttoqatigiit imerajuttunik peroriartorsimalluni, qatungiinnartarnarnermik ila taamaattumik una qatungersiunnginnera aamma torragisorujussuuara. Aap. Arne pillugu ilanngutassiamik takusaqareeratta Charlotte pillugu maanna takusaqalaassaagut. Dorthea, Charlotte kammattut qanoq ilisaritissinnaaviuk? Lorti imerajuttunik peroriartoraluarluni, aporfiginagu nukittulluni, angusani ulikkaarpoq. Ernini isumagilluartarpaa perorsarluarlugu oqaaqqissaarilluni. Ataatanilu isumagiuaannarlugu ulapikkaluarluni. Illarnartuulluni, asannittuulluni. Imaat oqqarlulaartaraluarluni. Kisianni nuannequtigalugu. Misigisarsimasani ammassutigai? Ja, tassa oqaluttuarisarpai, ammassutigisarpai, aporfiginagit, ittoorinagu ammalluni. Dorthea, Charlotte kammagilluarpat tulluusimaarutigisarpit? Ilaana. Tulluusimaarnaqaaq. Soorlu illoqarfimmi pisoqatigissagaanni kisianni tassa uneqattaarluni nalunngisaqangaarami. Qanoq oqaasissaqarpit Charlottemut? Lorti, qujanarujussuaq illiugavit, illimminilluta naapilaarnikuuvugut kammagullu. Tulluusimaarluta, qujangaarluta, asavatsigit. Yes. Ilisimanngilat. Ja. Immiinnikuugipput. Kisianni uani kammalaatippit aamma eqqaavaa imerajuttukkormiunut peroriartornerit aamma eqqaallugu. Kammalaatinnut qanoq ammassutigigakkit? Immaqa kammalaatinnut, inoqatinnut ammaffigisorujussuusarpara. Aamma pingaartittorujussuusarpara, inuit aamma uannut tarrarsorfeqarnissaat, tassami misigisimasarpunga inuit paasineqartutut misigigaangamik aamma maligassiorniarsarisarlugit aamma, soorlu imaanngitsoq taamatut peroriartornikuugatta taava uagut aamma taamaattariaqartugut soorlu. Soorlu inuunerinnerusinnaavugut, uagut nammineq ilusilersukkatsinni. Taanna. Taamaattumik ammasumik eqqartorusuttarpara, sumiluunniit. Kisianni taamaakkaluartoq annernarisarpara immaqaluunniit tunuarsimaarfigilaartarpara angajoqqaakka ajortumik saqqummersitsinnginnissaat. Taanna asasatsinnik illersuerusuttarneq aamma pigisarpara. Taamaattumik soorlu eqqarsaatigisarpara qanoruna taava anguniagara anguniariga, ukua ajortumik imaattunngikkaluarlugit. Saqqummiutinngikkaluarlugit soorlu. Ja. Una kammalaatitit qanoq ilinnut iluaqutaatiginikuuppat? Imaattoq tassami nammineq inunngortitaasarpugut ilaqutaqarluta imaattoq aatigut neqitigullu qallunaatut oqartarneratut. Kisianni uannut ikinngutikka pingaaruteqartorujorujorujorujussuupput soorlu tortilla taakkunani ilaavoq, nammineq ilaquttatut isigilersimasakka, qiimmassaatigisartakkakka, annissuiffigisartakkakka, inuunermik nuannersumik immersueqatigisartakkakka, aqqusaakkatsinnik oqaluttuarsinnaavugut. Sunaluunniit taamaattumik ikinngutikka uanga ilaquttatut isigivakka. Ullumikkut uanga nammineq inuunermik ilusilersimasanni pingaarutilerujorujussuit. Nina, tulaaveqarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva? Soorlu Charlottap kammassua takeqqammerparput ilaa. Taanna asanninneq malineqarsinnaavoq. Tulaaveqarnissaq taanna qanoq pisariaqartigiva? Siulleq kammalaatit nuanningaarami. Tassa pingaaruteqarsuarpoq, eqqarsaatigaanni ilaa psykologiskimik, ataasiinnaalluta inunngunngilagut, socialiulluta inuit akornanniittussialluta inunngorpugut. Taamaammat taamani ilaa ataatsimoorfeqarpugut, ilaqutaappata, kammalaataappata, atuarfiuppat, imaluunniit arlaat. Taanna inuup akornanniittoqarnissaa taavalu asannittut toqqissisimanartut tassa taanna toqqammaviusumik pingaarnerpaajuvoq. Tulaaveqanngikkittami soorlu immaqa meeraavunga, inuusuttuaraavunga, angerlarpunga imertut akornanni, tulaavissaqanngilanga aamma taamaateqartarpoq. Taannami taama aqqusaagaqarteqassappat? Ajoraluartumik amerlasuut taanna aqqusaartarpaat, suli massakkut aamma aqqusaarpaat. Taamaattumik aamma ila pingaaruteqartoq uagut inuiaqatigiittut meeqqat angerlarsimaffiinnaanngitsut aamma meeqqat ornittagai aamma tulaaviusinnaanissai toqqissisimanartut angussagigut. Taamaasillutik affarmik 50-50-mik, imaat qanoruna qanoruna qulakkeersinnaagatsigut arlaatigut meeqqat tulaavissaqarsinnaanissaat angerlarsimaffimmi taanna pisinnaanngikkunikku. Tassa imannak oqaatiginiarlugu pingaaruteqartorujussuuvoq aamma meeqqat tamatta inersimasuusugut akisussaaffeqaqatigiippagut. Taamalu taakku inersimasuusugut aamma taanna nalunngittariaqarparput. Psykologiunnaanngillat, meeqqerisuunnaanngillat, kisianni takusinnaagutsigit meeqqat soorlu angerlarsimaffimmi imaluunniit pisiniarfimmi aqqusinermi soorlu arlaannik unamminartuuteqarput imaluunniit arlaatigut immaqa paaqqutarineq killeqartoq. Taava uagut aamma pisussaatitaavugut kommunianut saaffiginnissalluta, neriunnaartumik atia CPR-imik nalunngikkutsigit kisianni sapinngisamik oqaatigisassallutigit. Tassa taamaattumik taava tassuunartaatigut aamma tusarniarneqarsinnaavoq qanoq pinerpoq, imaat meeqqat tulaaveqarsinnaanissaat minnerpaamik inersimasumik. Tassa kisimiinngillat. Kisimiittut misigigaluarlutit. Aa, taanna pingaarami ilaa. Imaat inuiaqatigiit imaluunniit taamani sullissivik minnerpaarpaamik tulaavittut atorsinnaasariaqartoq. Ilanngutassiamik maanna takusaqassaagut suleqatitta Sika Frederiksenip Arnip arnaa naapippaa. Una Facebookimi ingerlaartoq Taati Højgaardip ikinngunni Arne pillugu atuakkiaanit tigulaagaq soqutigineqaqisoq inuppassuarnit atuarneqareerpoq. Arnioq aajuna Ajanilu. Tassa oqaaseqarpoq. Atuakkiami Arne 10-nik ukioqarluni imigassartoqqaarsimasoq, 11-nillu ukioqarluni ikiarooqqaarsimasoq ilaatigut atuarneqarsinnaavoq. Taamanikkut paasinngilara. Ullumimut tikillugu paasinikuunngilara. Aataat tassani allakkanik ersarissaammat paasivarput taamaateqarsimasoq. Nalivipparput aamma ativisuuvugut taamanikkut. Taamanikkut perorsaaniarsuarnik soorunami ingerlapparput sapinngisamik ajunnginnerpaamik ingerlaqatiginiarsaralugit. Uanittaaq atuarneqarsinnaavoq Arnep angajoqqaavi atuisuullutillu imerajattuusut. Ukiullu 20-t matuma siorna, tassa 2002-mi, katsorsartinnermikkut aangaarniutinik imigassamillu atuiunnaarsimallutik. Taava. Helenamut apeqqutigaara atuisuunikuusimanertik ajuusaarutigineraat. Aallaqqaammut qaqiffeqqaarama qaqiffinnikuuvunga 2002-mi. Ugguarnikuuvunga, meeqqama mikinerani, ativiunnaarsimannginnama. Kisianni taava taamanikkut katsorsaasorisarput eqqaagami ila ugguarnera sumut atissava. Atorfissaqanngitsoq taava massakkuusimasoq. Taanna tiginikuuara massakkuuvoq. Aataa massakkuuvoq. Ugguarneq ajorpunga ullumikkut aamma killitakka ativisuujunnaartariaqarsimanitsinni ativinikuunitsinni qujassutigisarpakka ullumikkut. Arnep inuunermini allannguinera anaanaasumut tanngassimaarnanngitsuunngilaq. Soorunami ullumikkut tanngassimaarnarpoq aamma taamatut angusaqarsinnaagami. Sapinngisamik meeqqagut ajornanngippat allanngorfiginnaveersaartarparput taamaapparput. Tamarmik immikkuullarissuseqarami inuit allarujorujorujussuupput qatanngutigiikkaluarlutik. Aarnioq taamatut allannguerusunnera aamma eqqortinnarpoq inuttut. Uanga nammineq aamma allannguisuunitsinni taamaasilluni aamma uagut kissatsinni tuninikuuaatigut ingerlassasugut imernata. Aamma Aarnioq taamaalinera eqqortinnarpoq aamma tassinaatigut taamaakkusussusia nuanneq. Attortinnarlugu qamuunaatigut. Inuttut. Aarni, tulluusimaarutigineqarluni qanoq misigisimanarpa? Nuanneqaaq. Allanut qanoq oqarsinnaavit soorlu arlaatigut innersuutissaqarpit, siunnersuutissaqarsinnaavit? Aas, weekend iluaniikunnaarluni nammineq isumaga atillugu. Ingerlagaanni taanna paasinikuuara taanna iluaqutigillugu. Allaninngaanniit akuerineqarnissat utaqqiinnarnagu. Nammineq akuerigaanni naammaqaaq. Charlotte, illimmi allanut qanoq siunnersuuteqarsinnaavit? Immaqa taamatut inissisimapput, inuusuttuaraapput, imerajuttunik, ikiaroorajuttunik angajoqqaaqarlutik. Qanoq taakku inuusuttuaqqat meeqqallu siunnersorsinnaavigit? Tassami soorlu oqaatigisara una ernumaneq annilaanganeq, taakku nukiupput, taava soorunami arlaannik aniatitsiffeqartarnissaa taanna ujartuiffigisarnissaa pingaaruteqarpoq. Aamma oqaatigerusukkigaanni uanga ullut tassa taamatut inissisimaninnut aamma peqqutaavoq ilinniartitsisoqarnikuugama tapersersuisoq. Suliffeqarfimmi tassami arbejdsmarkedimut sulisaleqqaarama inuusuttuaraallunga, 13-14 ukioqarlunga cafémi asaasutut ittoqarnikuuvunga upperinnittoq. Naveersinngitsoq soraarsitsiinnanngitsoq ila imerajuttuulluni ulloqartaratta nakkarluta. Taava ilaannikkut soraartarnikuuvunga immaqa ippassaq aamma festerfiusumiissimaguma soorlu sinikkusuunnarlunga, qasullunga sinikkusullunga. Taava suliartornissaa kanngugalugu nalunaarsimanngikkumma suliartorsinnaananga. Taava taassuma ittuma akueralunga, naveernanga paasillunga. Taamaattumik taanna netværkeqarnissaq soorlu atuarfimmiikkaanni suliffimmi upperineqarnissaq. Soorlu taakkuupput aamma pilersitseqataasut tunngavissatsinnik patajaatsumik ingerlaqqinnissatsinnut. Aamma taanna imminut tusarnaarnissaq, akuerinissaq, qimarratiginagu, ajunngilaq uanga taama peroriartorpunga. Kisianni taakku taamaappata imaanngilaq taamaattunga uanga allannguisinnaavunga. Charlotte apeqqutigerusuppara aamma kingunerlutsitsivit taamatut misigisaqarnikuunerit pillugu. Tassami soorunalimi qanorsuaq eqqartoqattaartuaannarsinnaapput. Kisianni aamma takkuteqqikkaangata taakkua misigissutsit tujormisimanerit arlaatigulluunniit taakku aamma akuerinissaat. Taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Immaqaluunniit aliasunnissaq takkuppat aamma tikilluaqqunissaa. Aliasulaarluni ajunngilaq. Taava nikueqqissuugut. Qangami uanga taamaalivunga ukiorpassuit aliasuutiginikuunagu peroriartornera. Sianinngilaartusi sinnattoriataarama meeraaninnut utersaajusallunga kisianni inersimasuullunga sinnattunni. Taava tassuuna aamma Miseeqqalaarlunga. Nina. Taamatut kingunerlutsitsisarneq takornartaava? Takornartaanngilaq. Ila meeraalluni eqqarsartariaaseq qamani eqqumaffiginngisatsinniit ila aamma pilersinneqarsinnaasarami. Taava ima inersimasunngoreerluni immaqa qamaneerujoortut soorlu immaqa naleqanngilanga, angajoqqaat immaqa ingammik imigassamik ikiortamillu pinngitsuuisunnaajunnaarnikut ilaannikkut aamma pinianngikkaluarlutik meeqqatik aamma ammut tassami naqittarsinnaavaat akerartuissinnaapput, imaluunniit timikkut tarnikkulluunniit killissanik qaangiisarsinnaapput. Taava qamuuna inunngortarpugut peqqissooreerluta kisianni eqqarsartaatsikkut upperinnilersinnaasarpugut uatsinnut iluaqutaanngitsut immaqa angajoqqaat imaluunniit peroriartorfitta uatsinnut oqaatigisarnikuusai. Taava piffissaq ingerlasinnaavoq sivisuumik soorlu ajunngerujoorluni peqqissuseq qamaniit atugarerujoorlugu. Kisianni inuunermut allannguisoqartillugu immaqa, qanoruna kalaallisut belastning, assigiinngitsunik inuunermi imaat nammataqaleraanni taava tamakkua ikiteriataarsinnaasarput eqqarsaatit piulluanngitsut. Taava immaqa aamma immaqa naleqanngitsutut misigileqqittoorneq. Taava inersimasunngereeraluarluniluunniit tamakkua ikitertuuleraangamik, imminnullu immaqa killissamik qaangiiffigitittareernerup timikkut tarnikkulluunniit kinguneranik taava imminut immaqa killissaq qaangerlugu tunniusimavallaarneq, killissaq qaangerlugu imaat sulivallaarneq imaluunniit arlaatigut imminut maluginianngitsoorneq taamaasilluni immaqa stressinik qaninnerusinnaalluni taavalu immaqa depressioninnguussinnaallutik imannak qasutigaluni, angstinnguussinnaalluni. Tassa taamaattumik takornartaanngilaq. Qamani peqqissuugaluarluta kisianni taakku eqqarsaatit peqqutaallutik killinik immitsinnut qaangeqattaaleraangatta, tamakku angsti depression takkussinnaasarput. Qaangerneqarsinnaava? Takkutiinnartarput oqariartorlutik eqqarsartariaaseq taavalu inuunermi massakkut iliortariaaseq tulluukkunnaarsimasoq. Immaqa meeraalluni tamakku iliuuserisartakkat uumaniarluni iluaqutaanikuupput. Kisianni immaqa inersimasunngorluni suli attattoorlugu taakkua periutsit iluaqutaajunnaarnikut taakku depression angst tassa takussutissaaginnarpoq. Massakkut inuuneq allanngornikuuvoq, inersimasuuvugut, taakku periusiginikuusat pisariaarunnikuupput. Taamaattumik allanngortuaannartoqarsinnaavoq, inuuneq oqitsoq malinneqartuaannarsinnaavoq. Kingumut eqqaasitsissutigisinnaavavut Tusaannga sianerluni SMS-erluniluunniit attavigineqarsinnaammat, tassa misigisimaguit pineqartoq pillugu oqaloqateqartariaqarlutit Tusaanngamut attaveqarsinnaavutit. Sammisaq soqutiginarujorujussuaraluarpoq, qujanarujussuaq avitseqatigisinnaagassi. Qujanaq. Hej. Maannalu Sisimiunut attaveqarfigissavarput, suut uatsilaarooq, tassa attaveqarniarpugut. Sisimiunut pitinnata Olsenikkut immaqa ikiunalu Guutallu. Uku oqaasii tusarnaareerlugit qanoq ippa? Siullermik nersualaarujussuarusuppakka taama imaannaanngitsigisumik saqqummersinnaammata, torragersuarpakka, ila uanga uagut taamatut peroriartornikuunngikkaluarluta. Kisianni uanga upperisaralugulu oqariartuutigerusuttuaannagara massakkut inersimasuuvugut, massakkut inuunerput uagut nammineerluta aqupparput, nammineerluta ilusilersorparput. Taamaammat qanorluunniit aqqusaagaqarsimagaluarutta, massakkut inissisimaffipput aalajangersinnaavarput tassaniikkusunnerluta imaluunniit allanngortitaqarusunnerluta. Massakkoqqissaaq uaniinnerput akisussaaffigalutigu. Taanna oqariartuutigerusuttuaannagara, taamaammat ukua taamaasiortut torragersuarpakka, qanortoq aamma suli amerlanerit taamatut saqqummerlik. Taava aamma tassami oqariartuutigerusuttuaannagara taanna oqaasinnguisarneq aamma qanoq pingaartiginersoq. Torragersuarpakka. Aamma soorlu Arniorup anaanaa saqqummernera eqqaalaarusukkiga, ugguaannarusunnani toqqarsimagaa torragersuariga. Ila sumummi iluaqutaassagamiuk ugguaannaraluarutta. Ilumut ima maligassiuipput, nukittorsuarput sapiillutillu. Una uanga Aarni nalunngisarigakku, nalunngisarilluartutut oqaatigisinnaavara. Kisianni tupappunga uku immaqa inuuneranni allannikuusimasai taakku saqqummertut. Misigisimasai assorsuaq tupannarput. Aap. Suu. Torrak. Aap, studiatsinniit Nuummiit Sisimiunut attaveqassaagut. Attaveqarfigissavarpullu nerrivimmi arsaarartartoq nunanullu allanut unammisartoq 24-nik ukiulik Ivik Nielsen. Ivik, haluu. Haluu. Ivik, aasaq manna Tysklandimi nunarput sinnerlugu unammiarputit. Sunaana unammissutigivisiuk? EM-erpugut aggustimi qamuuna. Qanoq ingerlavit? Miximi ataasiarluta ajugaavugut sinneri, doubelimi ataasiarluta ajorsarpugut ingerlaannaq peerpugut, taava pingasoriarlunga singlerpunga, tassani pingasoriaq 3-0-imi ajorsarlunga. Tassa massakkut Sisimiuniipputit sungiusarlutillu, qanoq sungiusartigisarpit? Sapaatip akunnerani arfinileriaaseq sungiusartarpunga. Kakkaak. Tassa aallaqqingajapputit, sumununa aallarniartitit? Sverigemut oktoberimi unammiartussamaarpunga. Suna unammitigissavisi tassani? Sverige Openimi taasagaat. Aap. 24-nik massakkut ukioqarputit, meeraallutillu nerrivimmi arsaarartarputit. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpit? Siunissami ukiup tullia VM-imi angorusuppara. Taavalu Island Gamesimi etsinngornissara aamma neriuutigalugu. VM-imi peqataanissat naatsorsuutigisinnaavarput? Suu. Sumiissavisi, nuann'? Sydafrikami VM-ertoqassaaq ukiup tullia. Qanormita tassani angisaqassavit? Qanoq? Qanormita angisaqarnissat naatsorsuutigivit? Tassani unammineq ataaserluni ajugaanissara anguniarumaarpoq. Ivik, tassa nunarput sinnerlugu unammisartuuvutit, kalaallit erfalasorput nuisaseq tassa unammigaangavit, qanoq misigisimasarpit? Sapinngisara tamaat ajugaaniartuaannarpunga Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammigaangama. Ivik, Kalaallit Nunaat sinnerlugu unammilluarina, oktoberimi unammilluarujussuarina. Naatsorsuutigilluinnarpara malinnaavigiumaarparsi. Unammilluarina, trænerluarinalu. Qujan. Nipilersoqatigiit Olsen Kids ukioq 2001-imi nuuteeqamik saqqummersitseqqaarput. Tassanngaanniillu ukiut arfineq-pingasut iluanni nuuteeqat arfinillit saqqummersisimallugit. Olsen Kids saqqummersitseqqaarnerminiit ukiut 21 qaangiuttullu aasaq manna saqqummersitseqqipput. Atagu alianaalaariarta. Uanga Ivana. Ivana. Illimmi? Ikiuna. Ikiuna. Kuutak. Kuutak. Aasat silassut sooruna. Hayya. Aali taqqama seqinnarissuaq. Sialu illit kuserusa. Aappaluttuni sigguulinnguaq. Aana. Aappaluttuni sigguulinnguaq. Aana. Unnuk manna atuakkiassarput. Unnuk manna allaneqartussaaq. Aallartissaaq New York Citymi. Yes, alianaarlutalu nutaanik tusaalaarpugut. Oqaatigisinnaavara maani studiatsinni immaqa tapangajappugut, qitingajappugut erinarsorlutalu. Ikiuna, tassa ukiut 21 saqqummersitinnissinninngaanniit ukiut 21. Sooruna aalajangersimavisi saqqummersitseqqissallisi? Immaqa imatut uagutsinni siunertaarujussuanngikkaluarpoq. Kisianni nalunngilara, ataatamami tassa Olsen Kidsikkut sanaarisarpai, taalliorlugillu erinniarisarpai, aamma nipilersorneri ingerlattarpai suleqateqarluni meeraallutali. Taava tassa aamma massakkut qangalili immaqa inuusuttuaranngorlutali ukiorpalaarusunngorpulli aamma pilersaarujoorluni aallartinnikuuvoq. Immaqa avaqquppallaalaarluta. Kisianni tassami ataatama pilersaarutigiuaannarnikuuaa immaqa oqaannaraanni. Taava taamaasilluta massakkut. Immaqa oqaatigisinnaavara imatut pisoqarami inuusuttuaranngorluta, soorlu efterskoleriarnikuuvugut, soorlu allamut aallarluta, Aavo allamut aallarpoq. Taava tassuunakkut immaqa taamanili immaqa sanareernikuugaluarpai ilai. Taava ataatsimuunnginnerput pissutaalluni saqqumminngitsooqattaartarnikuulluni. Pauseqqanikuuvugut taamaalilluni. Illoqarfeqatigeerranngisaannangajallutalu. Suu. Taava kiisami una ukioq manna, immaqa una ukioq kingulleq. Ukiut 20-nngortorsiornitsinni una pilersaarutigipajaarnikuugaluaramiuk. Taava. Suu. Kisianni kinguaat tassami. Kinguaattooqattaaq imaalisoqaqattaarluni soorlu saqqummissuugut, immaqa saqqummissanngilagooq, taava soorlu saqqummerniarunnaartarlutalu saqqummernialertarlutalu taamatut pisoqarujoorami. Massakkut tupinnartorujuuvoq saqqummeratta pissutigalugu aqqutaa tusaraluarussiuk tupigusussagaluarpusi. Naatsunnguamik qanoq aquteqarassi? Soorlu, immaqa ilami qatanngutigiilluta, ilaqutaareqqissaarluta, qanigisareqqissaarluta suleqatigiikkatta, ila. Ataatarput qatanngutigiilluta, qaninnerpaalluta immitsinnut. Taamaammat. Taavalu immaqa eqqaagaanni soorlu uanga allamut perujussuarnikuuvunga erinarsorneq ajorpunga, soorlu soqutigisakka allamiipput. Taava soorlu aalajangeqqallunga aamma tassa saqqummeqqinngisaannartussaavunga. Taavalu aappaattullu soorlu Nuuni Ivana nammineq saqqummernikuuvoq. Taamaalilluni nammineq immikkut aamma ingerlalluni. Taava. Unnummut pisinnaanngitsoq. Suu. Taamaammat marluinnaasugut. Ja. Kisianni erinagissuataarput suli. Ila. Qulequtaa oqaluttuaq naavoq. Oqaluttuaq naagami. Tassa taamatut isumalimmik soorlu naggak tassa saqqummerneq kingulleq. Immaqa taamatut naatsumik oqaatigalugu. Una imaakkunarami aamma ataatatta soorlu meeraanitsinninngaanniit malinnaaffigaluta, taalliortarluni meeraaneq taakkua malittareqqissaarluta. Taava una naaneqartikkappasikkamiuk tassa oqaluttuaq naatillugu uagut meeraanerput. Meeraanersi naavoq. Naavoq. Olsen Kidsikkut, ilaa taanna Olsen Kidsi. Naavoq, taamatut. Maaniinnitsinni una aamma Anika Sumiipi, hej, tassa erinarsorsinnaavara tamaat. Oqaluttuassartaa, oqaluttuaripallappat. Anika. Ja. Tassa Anikalu immaqa marluk pingasunillu ukioqarluta silaqanngikkallarattali kammagiilersimavugut, tassami. Taava maani inunngorpunga, inunngorpugut. Taava tassa taamanili kammagiilerpugut meeqqerivimmiilluta. Taava Qaanaamut nuuttussanngoratta, kukkunngikkuma kisianni taamaassoraara. Qaanaamut nuuttussanngoratta Anikalu qimattussanngoratta sakkortunaarsimagatsigu. Taamaasilluni ataatamami malinnaaffigaluta taamatut misigisagut immaqa taallanngortillugit. Anikamut maqaasinera, Anikalu maqaasinerput, taamanikkut taalliarinikuuaa. Charlotte, oqaluttuaq paasivat? Kiisami. Kiisami oqaluttuassartaa paasivarput. Olsen Kidsikkut nalunngilluagaat tassaapput Atsaaqakkui Angaaqakkuilu. Taakkulu Sisimiuniittut naapippagut. Aaku Olsen Kids originalit. Samuel Aputaa tiiminngaanneersut. Ilumut. Tassa. Illuaritsi. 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 Olsen Kidsikkut Atsaaqakkui Angaaqakkuilu illuaraasalu ilaat ataaseq saqqummersitamut nutaamut pilluaqqusipput. Oqaluttuaraallu soralussatik erinarsortartut meeraagallarmatali malittarisarsimallugit. Ilaana tusarnaartaqaagut aamma pisiarinikuuakka tamaasa taakkua saqqummersitaat plakatinut allaat taqqama pigaakka. Illoqarfeqatiginnginnatsigit kisianni taamanikkut pisut nalaanni taamaammat aamma killeqarpoq qanoq qanimut malinnaatiginersugut kisianni sapinngisannguatsinni malinnaaffigaagut. Ingammik meeqqagut kusanarerrakkamik. Imaat, aamma taakku peqqutaannguatsiarput, taamaaqatigiaarrakkamik, taamaanneri malinnaaterujoorlugit. Taavalu angalaartarneri taakkua meerarsuullutik, sumi tamaani sineriak tamakkipajaarnikuuqqooqqaat allaat akilinermukarnikuullutik aamma, taamanikkut inequnaralussuaqaat, taamaattuaraallutik erinarsuulertut. Elsip eqqaamalluarnerarpaa Olsen Kidsikkut saqqummersitseqqaaleramik Sisimiuliarsimasut. Taava uagutsinni isersimaarrappagut taamanikkut ataatsimualaaralluta meeqqallu. Misigisaq nuannersorujorujussuuvoq taamanikkut. Saqqummersitsereerlutik tusarnaartitsiartorlutik sineriammi angalallataassalermata meerarpassuarnit malittarineqartarput. Sisimiuniinnerisalu ilaat Taavannguup eqqaamavaa. Uagut taamanikkut blokkini najugaqarpugut. Assut meeqqat malugisimavaat maaniimmata nuannaartoralugit alakkaqattaarlugit. Uagutsinniippata sumukarpata alakkaqattaaraat. Olsen Kidsikkut erinarsortalernerannut Peter Olsen taaneqanngitsoorsinnaanngilaq, Ikiunamut, Ivaanamut Guutammullu ataataasoq. Peter inuusuttuaraallunili nipilersornermik soqutigisaqartuarsimavoq. Aamma isumaqarpunga ilaqutariinninngaanniit immaqa taanna pinngorsimasinnaavoq ilaqutariit katerisimaarnerminni erinarsualaarneq soqutigisuummassuk. Olsen Kidsikkut saqqummersitaanni maanna arfinilinngortuni Peter erinniortuullunilu taalliortuusarpoq. Nukaalu Hans Frederik oqaluttuarpoq inuusuttuaraallutik nipilersorniaqqaartaleramik Peterlu tumerparpaartuusarlutik. Uanga tumerparpaartuullunga nipilersoqatigiinni allani taava Peter allani. Taamatut. Taama aallartippoq taava saniatigut guitari sammereertarparput tamatta. Taavalu maluginiarnikuuara inuusuttuaraallutilli erinniornialunneri misilittarnikuugai. Inuusuttuaraallutilli tassa nipilersornermik soqutigisaqarami naatsorsuutigilluinnarpara nammineerluni arlaannik pilersitsisiumaarsinnaasimasoq. Taamaammat aamma taamaappoq massakkut. Taava kisianni ilinniaraarluni allarami Aasianniinnermini taakkua aallulluarsimarpasippaat aamma qujanartumik ajunngippoq, inerititat ajunngeqaat. Taavannguullu eqqaamalluarpaa Aanamik Peter aqaateqartikkaa. Peter Prebeninnguanga inequgisorujussuuatigit aangerlaramimi, aangerlaramimi, anaanamut ataatamut angerlarami, aangerlaramimi, aangerlaramimi, nuannaarutigitsiartorluni, ila nuannaartitsiartorlunilu. Olsen Kidsikkut ingerlannerisa saniatigut Peter nipilersornerup tungaatigut suliniartarsimaqaaq soorlu Nipiaa Rock Festivali ingerlatseqataaffigalugu. Tassa aallarnisarnikuuaa aamma taanna ilaatigut nipilersorneq taavani aamma eqeersaaqataaffigalugulu tassami. Aasiammiut nipilersornerup tungaatigut pikkorissorsuupput. Aamma taavaniinni iluaqutigalugu taava aamma saniatigut iluaquseqqillugu taamatut peqataanikuuvoq taavani. Peterlu qitornani nipilersornermut sunnerluarsimavai. Nuannarisorujussuuara aamma tupiusunngilanga kisianni qitornani taamatut sunnersinnaammagit aamma nipilersornerup tungaatigut. Nalunngilara aamma nuannaartorinnittartut taakku meeqqat. Nukappiarartaa soorlu sumi isumaqarpallaarani. Erinarsorioqataassaa soorlu sumi isumaqarpallaarani. Niviarsiarartai taakku pikkorissuarput taakkua erinagissortaagamik. Saqqummersissimasaannilu Elsip nuannarisaasa ilagisimavaat. Tassa taanna Aanika. Nuanneqigami aamma taanna taamanikkut tusaqqaarlugu. Tassa ilisimanngilarsi ilanngutassiaq imatut suliaqarnikuusoq Sisimiuninngaanniit, takullugu qanippa? Nuannersuarpoq. Tupannaasup. Oqaluttuaq aamma nuanneq. Imaallaat ilaquttunga aamma takulaarpunga. Nuannersuarpoq. Tassa ilaqutariinniippoq una nipilersortartuunersi. Qanoq inittutigiva taanna nipilersortarnersi ilaqutariinni? Initungaatsiarpoq immaqa tassami. Peroriartorpugut tassa nipilersortut akornanniilluta. Immaqa tamaninngaanniit, anaananinngaanniit, ataataninngaanniillu. Soorlu anaanama qatanngutigivaa Ole Christiansen. Taava ataatakkut aamma nipilersorujuinnaavittut. Tassa illorsi nipaarunneq ajorpoq. Suu. Tassa aamma nalunngilara YouTubeqarpusi, Olsen Kidsi taamani internetsimut tassami pitsaavallaanngikkaluartut kisianni takunikuuakka. Tassa qiterujoorneq aamma inuunissinni ilaangaatsiarnikuuvoq. Tassa immaqa taamarsuunngikkaluarpoq kisianni Olsen Kidsitut taamani tusarnaariartortitseqattaartarnitsinni aamma qanormaa. Piffeqarnikuugatta qitittoqarluta. Taavalu aamma musikvideoliornikuulluta, DVD taamani saqqummertussaq. Taakku ukua sioqqullugit qitinnernik ilinniarnikuusugut, ilinniartitsisoqarluta qitinnermik. Taava soorlu tusarnaartitsisarnitsinni musikvideomilu tassami qititassat. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Olsen Kidsitut. Immaqa tassami nipilersornerup iluani. Kisianni Olsen Kids oqaluttuaannaavoq, ilaa, tassa. Kisianni ilissimi nipilersornerup iluani. Immaqa Olsen Kidsitut pilersaaruteqanngilagut. Immaqa taamatut naatsumik oqaatigalugu. Pilersaaruteqanngikkallarpugut. Immaqa nukarlersarpummi ingerlarsorpoq. Taanna immikkut taanna aamma ingerlagami, Ivaanatut taanna aamma ataqqisassaavoq, aamma taanna ingerlalluarpoq, nammineq nipilersortalerluni taalliorluni erinniortalernikuuvoq. Massakkullu aamma saqqummernikkuulluni immikkut, aamma siunissami taanna, siunissagissaarput aamma taanna immikkoorluni. Immaqa taamaakkallarpoq. Uanga pilersaaruteqanngilanga nipilersornerup tungaatigut. Kisianni allaanerulaamik soorlu immaqa oqarsinnaavunga filmiliornermik assiliinermullu. Nipilersornerup tungaatigut soorlu musikvideoliorneq. Immaqa coveriliorneq soorlu tamakkua nuannarivakka massakkut. Taava musikvideonik pingasut saqqummersitsereernikuullunga Olsen Kidsininngaanniunngikkaluartoq allaninngaanneersunik. Aap. Issiavik illa illuaniittunut aperilaa. Ilissi Olsen Kidsikkut qanoq nuannaritiginikuuisigit? Charlotte siullermik. Uanga Olsen ingammik Aanika. Aanika qiangaatsiartarnikuuara. Kammaginerpaasera aallarnerata nalaani taamani folkeskolemi. Imatut aallarnerata nalaani saqqummersitsigami qiaannaavittarnikuuara immaqa ilaa. Naa, kisianni nuannaartorusorujussuunikuuakka taamanikkut saqqummermata. Aamma ukua plakatit assigiinngitsullu soorlu nuimmata, Alor Starikkullu aamma eqqaasaqangaatsiaq. Aani illimmi? Uanga nuannarinikuuakka. Aamma Ilulissani koncerternikuuakka. Yay. Eqqaamavara taamani saavaniinnersarinikuullunga. Illimmi Nina? Uanga immaqa nuannaartornitsinni Itsiupajaaq akornanniinnikuuvoq. Koncertisi immaqa tamangajaasa ilaaffiginikuuakka Aasianni ilaanni Qasigiannguani ilaallunga tassa akoorsuartarnikuuvoq. Immaqa eqqaasinnaavarput Nina meeraagallarattali atuaqatigiinnikuuvugut. Taava nalunngisarilluarpugut. Taava. Peroriartoqatigaarput. Suu. Aap. Taava Olsen Kids aamma aallartimmat uanga aamma ilaasorujuunnikuuvunga. Nuu. Nuann. Uanga aamma tassa Aanika nuannarinerpaanikuuara. Oqaanissuunga. Qujanarujussuaq unnummut aamma Olsen Kidsikkut pillugu oqaluttualaarsinnaagassi. Maanngaanniit taava allamut saasaagut. Tassa Tasiilamut maanna attaveqassaagut. Attaveqarfigissavarpullu katersortarfimmi aaqqissuussinermut ataqatigiissaarisutullu aqutsisoq Aqqalu Skifte. Haluu Aqqalu. Haluu. Aqqalu, Tasiilami susoqartitsiniartusi una? Tassuuna qaammat naanerani assigiinngitsunik sammisassanik annertuunik saqqummeqqammerpugut. Taakkulu uagut immikkoortortatsinni peqqinnermi susassaqartitsinermi kulturimullu immikkoortortatsinninngaanniit aaqqissuutaapput, taakkulu annertungaatsiarput. Taavalu septembarip aallartilaarnerani aamma taakkununnga ingerlatsisussaavugut. Assigiinngitsorpassuupput peqqinnissat. Inuit peqataanissaminnut soqutiginnippat? Tassa ippassaq aatsaat piareerpagut, amerlangaatsiaramik qinigassat taamaammat ataqatigiissarlugit inissiortornikuugamik, taava aatsaat ippassaq saqqummiupput, taakkunanilu nuannarineqarluartartut arlaat ingerlappagut, ingerlattussaavagut. Uanilu immikkoortortatsinni sulisut 25 missaaniippugut, taavalu taassuma iluaniippoq soorlu katersortarfik, timersortarfik, inuusuttut isersimaartarfia illu, taavalu aamma unnukkut isersimaarfigineqartartoq ualikkullumi, Ikinngut, fritidsklubbi. Taamaammat arlalissuupput sammineqarsinnaasut, uani ullut ingerlanerani, ullut taakkunani ingerlanerani sammineqartussat. Neriuppunga soqutigineqassasut aamma ilaatigoorlutik piffissai ataatsikkoortartussaapput. Taamaammat meeqqat inuusuttullu unnukkullu inuusuttut inersimasullu unnuarissanut aamma sammisaqartitsiniarpugut. Qinigassalerujussuupput. Assersuutigalugu qassiniit qassinut pisoqartitsisassavisi? Tassa meeqqat atuarfianninngaanniit asoorneraninngaanniit assersuutigalugu ississaarfiit silami atorneqartartussaapput. Ullut arlallit taakku ingerlaartussaapput. Nalunaaqutaq aalajangersimasut taakku aamma tamarmik saqqummiunneqarput soorlu massakkut sarsuatikkisi. Taavalu illumi assigiinngitsunik sammisaqartartoqartussaavoq inuusuttunut. Taavalu aamma fritidsklubbimi Ikinngummi. Aamma katersortarfimmi filmiassaqassaaq, filmiassaqartarpoq, saniatigullu aamma PlayStationimik uimmiuarnerit ingerlanneqartartussaapput. Susorpassuaqartussaavoq uani qaammatip naanerani taavalu septembarip aallartilaarnerani. Aqqalu, peqataarusukkuma qanoq iliussuunga? Tassa aatsaannguaq soorlu oqarnittut pisut arlallit ataatsikkoortartussaapput. Tassanilu piffimmiit piffimmut nammineq ornigulluni aggertoqaannarsinnaavoq. Taamaalilluni pisunut peqataasinnaalluni. Aqqalu Skifte, qujanaq Tasiilamiinni ila, Tasiilamut attaveqarfigisinnaagassi, neriuppungalu soqutigineqarluarumaartoq. Qujanaq. Uagut aamma maanngaanniit tassa studiartaatinniit aallakaatitsereerluta naanialissaagut. Pulaartuvut qujaffiorusuppavut Charlotte Ludesen, Arne Mortensen, Nina Petersen, Olsen Kitsikkinni, ikiuna Kuutak Olsenilu. Aap, nuanneq unnuk manna aamma tassa sisamanngorpat Illeq aallakaatinneqaqqikkumaarpoq, tassalu qulingiluat qeqqanut naalluta oqarniaraluarpunga arfineq-pingasut qeqqaniit qulingiluat qeqqata tungaanut aallakaatitsiumaarluta. Unnussiorluarisi, sisamanngorpallu isiginnaarluarisi.